Mengameli uRamaphosa usebenzisa ikulumakhe yokuhlonipha u-Oliver Tambo ukukhumbuza amalunga nabarholi be-ANC bonke bona bazibophelele ukusebenzela ilizwe leSewula Afrika ngaphandle kokuthi bahlomule ngokwenkhundla zabo nokuzinjingisa bona nemndenabo. It is about working hard as Oliver Tambo did and placing the interests of the people above one's interests. It is about fighting factionalism, resisting corruption, and safeguarding public resources. ANC yethembisa uThambo bona izokuragela phambili nomzabalazo wokulwela iSewula Afrika bona ibe lilizwe elingcono. uThambo nguye yedwa emlandweni wabarholi be-ANC owaphatha isikhathi eside, iminyaka eminingi ukudlula bonke abarholi bayo, ngombana wathoma ukuba ngumengameli ukuthoma ngo-1967 ukufikela ngo-1991. Nakusenjalo, umengameli uRamaphosa uthi umnyango wezobudlelwano bamazwe ngamazwe unamahlelo okubuyisa amaSewula Afrika eSudan njengombana kuragipi khona. We have a number of South Africans, up to 77, that we have brought together, and we are working on a process of going to fetch them and evacuate them. We hoping that the window of the ceasefire will hold so that we are able to execute the evacuation process. Zisikime ngobunengi iinarha ezisiza abantu abavimbezeleke epini yombango eSudan.